Oh shit, da rennt einer, Maxi. Ich muss den da schießen. Oh, fuck, das bin ich, du Penner! Holy shit, so schlagst du ein. Bum, bum. Also, vorn bist du, du Penner. Ich kann ja nix dafür. Schnell reagieren müssen. Totale Verwechslungsfalle. Ja. Die Retourkutsche. Entschuldigung, Penner. Maxi. Wie schlecht. Sehen wir's eh, wenn einer von uns stirbt, der kann sich ja dann schon mal auflooten und dann treffen wir uns irgendwo. Also wenn ich stirb. Also ich hab halt schon vier Kills. Das stimmt. Ja, und zweimal selber gestorben. Super. Schlecht geschossen. Die war gar nicht schlecht, die Waffen, ohne Scheiß. Das war voll beschissen. I'm going in by air. Schieß ins Visier. Geht schon los. Oh, da fliegt wer. Über mir. Ich flieg auch. Über mir. Ich muss mich erst orientieren, wo zum Teufel bin ich da? Ah, ich lieg mitten in der Stadt. Am Boden. Da ist ein Flugzeug, ein pinkes. Auf das wird grad geschossen. Ah ja, holy shit. Wieso schießen die auf den? Ein pinkes Flugzeug, auf das darf man nicht schießen. Alter Schwede, ich bin genau bei der Ost-, na, Feuerwehrhäusl runnergekommen, da fliegt, mich umkreist grad das pinke Flugzeug. Ah, cool. Ich bin auch direkt da. Sehr gut. Da schießt auch schon wer. Wow, da schießt schon wer auf mich. Oh, oh mein Gott. Oh, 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 größere Geschütze, yes. Wo ist denn der Typ? Da muss wer sein. Wow, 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 holy shit. Die sind außerhalb und da steht ein Radl, da muss wer sein. Da kommen wir runter. Der Ding hat grad auf mich geschossen. Der Flieger hat mich voll viel gekostet. Wirklich? Der kann schießen, der scheiß Flieger. Ja, der kann schießen. Fuck. Da ist grad wer gekommen. Da ist grad wer gelandet bei mir. Aber ich hab auch Flasche, das passt genau. Juhu, Flasche. Da vorne rennt wer. Ich kümmer mich jetzt um den Drecksack. Boah! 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 Was haben die für Buffen? Sag mal. Bist du deppert, hat der. Das hat sich so. Ja, der hat ordentlich fette Buffen, gell? Einer schießt auf der anderen Seite von der Stadt, Richtung Küste. Da hab ich grad Schüsse gehört. Mit der fetten Buffen. Ich glaub, dass das da war. Ich weiß nicht, wo die fette Buffen herkommt. Ja, wie gesagt, ich glaub, Küste ist es. Auf dem Hügel. Was? Meinst du das? Duff, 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 duff. Das war direkt bei mir irgendwo. Also es muss irgendwo. Entweder ist der am Häusl gegenüber. Boah! Boah. Nein, der muss im. Oh shit. Au. Na, du hast recht, ja, der muss. Der muss irgendwo da sein. Muss irgendwo mitten in der Stadt liegen quasi. So kommt's mir jetzt vor. Ja, am Hügel wahrscheinlich oben irgendwo. Das kann gut sein. Fuck, ich hab den Typen verloren. Oh shit. Das ist nicht gut. Ah, shit, da kommt jetzt der Flieger wieder runter. Typen verloren, Zombie gewonnen. Super. Au. Du auch. I'm the aviator, dream the dream, whatever it seems, whatever it seems. Wo bist du jetzt eigentlich? Boah. Da in der Nähe von den Schüsse. Ich such den Typen quasi grad. Am Hügel oben oder was? Nein. Nein, nein, hier unten in der Stadt. Ich bin direkt in der Stadt, renn ich grad rum. Oh, da schießt auch wer. Ja. Vor dem Feuerwehrhäusl. Ja, da bin ich. Und das war grad direkt bei mir, oder? Ja, da, also ich weiß nicht, wo du bist, aber das war beim Feuerwehrhäusl da. Ja, ich bin im fucking Feuerwehrhäusl. Oh, also, shit. Das war dahinter. Bin dahinter Feuerwehrhäusl. Dahinter, dahinter. Hey baby, one more time. Ich kreuz jetzt mal, obwohl es riskant ist, auf die Leiter auf zum Feuerwehrhaus und schau. Puh, das geht niemals gut, Harry. Es ist gut gegangen. Niemals! Da steht auch ein Radl. Fuck, überall stehen ein Radl, hey. Das ist ziemlich ungut. Ich bin direkt vorm Feuerwehrhäusl, also schieß bitte nicht auf mich, ich bin ein Bandit. Ich lieg am Feuerwehrhaus-Dach. Okay. Na, ich seh di von da schon mal net, das is schon mal gut. Ich seh di aa net. Bist du im Feuerwehrhaus drin? Nope. Okay, da is einer im Turm. Der geht grad runner. Ja, er kommt grad runner. Der wird gleich Er kommt grad runner. Ja, der wird dann gleich rauskommen, entweder hinten oder vorn. Jetzt hat er geschossen. Irre, nein. Ah! Und mir hat wer erschossen vom Hügel, glaub ich. Wirklich? Ja. Ich seh ihn net. Obwohl 300 Meter, ne, das kann schon sein. Ich gemeint, da is wer. Ja, is ja wer. Also ich hoff, du meinst das gleiche Feuerwehrhäusl wie ich. Im Westen. Oh shit. Im Westen, das mein. Sorry, Osten. Ach so. Ich denk mir schon. Na eben, weil bei mir war genau das Gleiche. Also ein Typ, der geschossen hat, auch einer, der gekommen ist. Ja, ja, voll komisch. Okay, dann geh ich da wieder raus. Oh Mann, das wird einer gesnipert. Okay, cool. Ja, eben deswegen bräuchten wir auch mal sowas. Nein, können wir machen. Einmal will ich aber noch ein bisschen Action. Ja. Jetzt hab ich grad das süße Geräusch gehört von den Zombies. Wii, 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 wii. Das hab ich zuerst die ganze Zeit gehört. Das war das meistgebrauchte. Voll gut. Oh, da rennt wer. Maxi, komm runner. Ja, beeil di, bitte. Bitch. Ich schieß die eh über den Haufen, wenn ich die seh, wenn die treffen tät. Ich werd jetzt wieder direkt zum Feuerwehrhäusl. Zombies, wo habt's denn euch einen Typen lassen? Ja, ich komm da grad aber zum Feuerwehrhaus. Oh! Schießt schon wer. Auf die? Na. Seltsamerweise nicht. Die Schüsse sind von da hergekommen, wo du vorher auf mich geschossen hast, beim Bahnhof vorn. Oh, jetzt rennen da Zombies. Beim Feuerwehrhaus liegt einer am Boden. Oh, shit! Du schießt wer auf mich. Holy shit, du redest aber wieder vom Westfeuerwehrhaus, oder? Ja, ja. Boah, war das eine laude Buffen. Oh Gott, hat's mich gerissen. Da ist alles ausverkauft in dem Feuerwehrhaus. Oh mein Gott, sind die laut. Wir kommen jetzt mal zu deinem. Oh shit. Du musst direkt da sein. Ich hab wen. Wir waren erschossen. Hast du so dumpfe Waffen, so bam bam? Ja? Hab ich grad, ja. Es ist aber noch andere dumpfe Waffen da. Ich bin nicht der Einzige. Bist du bei den kleinen Häuserl? Ja, ich bin in der Scheune irgendwo da in der Nähe. Ich bin direkt beim Feuerwehrhäusl, wieder West. Okay. Boah, hast du geschossen? Oh, nein, das war wer anderer grad. Okay, das ist der Typ, der da, von da oben. Das war grad wer anderer. Holy shit, hat mir der jetzt Gas gegeben. Da muss noch einer hinter mir sein, der hat auch geschossen vorher. Seh noch nicht. Oh, 1000 Zombies. Da ist wer. Da rennt wer. Oh, fuck, fuck, fuck. Ich bin da jetzt über deinem Feuerwehrhaus und über deinem. Hast du Zombies hinter dir? Nein. Shit, dann ist da ein Player. Bei dem Zirkelgebäude ist wer. Beim Hamburger? Beim Hamburger. Beim Bahnhof, da fährt wer am Radl. Okay, wie siehst denn du da hin, sag einmal? Hast du grad geschossen? Oh shit, da schießt schon wieder wer auf mich. Das ist der Typ mit dieser ewig lauten Buffen. Da oben rennt er. Ich muss mich da verpissen, da schießt wer auf mich. Wii, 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 wii. Shit, der ist gar nicht auf mein Konto gegangen, der Mord vorher. Obwohl ich den getroffen hab. Ja! Jawohl! Den scheiß Grant. Der Grant. Der Grant. Grand Theft Auto. Da oben ist noch einer. Wer gibt denn da Gas? Ich bin das. Hast du Ich hab ein FAL. Maschinengewehr? Ach so, FAL. Ich renn jetzt mal da den Hügel auf. Mhm, tu das. Bum, bum, bum. Ja, da oben is leider noch einer, der is grad mit dem Radl da aufgefahren, aber. Ja, der is mir ausgekommen, den hab ich net erwischt. Ich hoff, er verpisst sich, weil ich tät gern die Leich looten von dem, den ich grad umgebracht hab. Shit, ich weiß net, wo ich hin muss. Wo du bist. Ich bin überm Supermarkt sozusagen. Da bei die Häuserl. Ah, da rennt auch einer. Scheiße. Das bin wahrscheinlich ich. Oh! Oh shit, da schießt wer. Holy crap. Das geht so zu. Nein, nein, da war jetzt wieder einer beim Feuerwehrhäusl. Oh Mann, a gscheite Buffen. Gibt's mir a gscheite Buffen. Da is er. Ich hab noch an Alex. Servus, Alex. Mir hat auch grad wer ballert, aber es war wieder mit der super Ladenbuffen. Das is so gstört. Ich muss mich da verpissen, bin schon zu lang da herum. Ja, hast du eh schon lang überlebt eigentlich jetzt da, wenn du da oben umeinander liegst. Ah nein, du bist ja gar nicht mehr am Dachl, Blödsinn. Nein, nein, ich renn da jetzt zu deiner Fire Station, Maxi. Mhm, passt, dann komm ich auch wieder viere, weil ich bin noch viel weiter im Westen jetzt. Ich will nämlich da Waffen haben. Ah, ich kann grad net schießen, hoffentlich passiert jetzt grad nix. Ah! Hörst du das? Was ist grad? Oh shit, oh shit! Ich schieß grad. Schießt wer auf mich? Schieß grad. Bumm. Alter, wo ballert denn der her? Sag mal, holy shit. Ich weiß net, wo der Typ is. Ja, net. Der muss da oben im Wald sein. Das is ein Cheater, der is. Nein, den hör ich, das is direkt neben mir. Ja. Maxi, das is direkt neben mir. Da, bist du da in dem Durchgang, Maxi? Na, na, na. Ich bin in keinem Durchgang. Und da gibt grad jemand Gas. Ja, das war der Igor, der is jetzt leider draufgegangen. Jawohl! Ey, Harry, nice. Also. Hat jetzt lang geschaut. Du, da geht heut einiges. Voll. Vor allem Bandage und Cooked Meat, gefällt mir. Au! Oh shit! Oh, jetzt hab ich ihn erwischt. Oh, jetzt bin ich. Au, au, oh shit, oh shit, oh shit. Wo is er? Wo is er? Ich seh ihn net, ich schau schon die ganze Zeit. Zefix. Ich hab ihn, glaub ich. Wo is er? Wo is er? Da schießt er. Nein, nein, der is hie, der is hie im Bahnhof liegt einer, der is hie. Fuck. Wo is der gewesen, Maxi? Das gibt's doch nicht. Ich geh nochmal nach Elektro. Ich geh nochmal nach Elektro. Das war jetzt hie. Ja, wo jetzt wär Winchester. Oh, shit! Voll laut. Voll die laut, da reißt's mich immer so mit dieser scheiß Buffen. Bist du deppert? Warum is denn das so laut? Frag die Devs. Ja. Holy shit, hat's mich jetzt gerissen. Oh mein Gott, war das schlimm. Du hast gesagt, es is wer im Bahnhof, oder? Nein, nein, der war hie. Den hab ich grad gelootet. Okay. Den haben sie erschossen vorher. Ich renn jetzt grad wieder Richtung Feuerwehrhäusl, bin grad runtergeflogen. Ah, okay, dann komm ich auch wieder hinter. Also Feuerwehr, das westliche diesmal, deins. Ja, meins, ja. Ja, da is irgendwo dieser Typ mit dieser ewig lauten Buffen. Ich trau mich schon gar nimmer raus da. Ich frag mich echt, wo der is. Gescheite Magpul. Lyric spielt auch grad mit dem Shorty Guy. Die Standalone. Standalone. Standalone, Schmendalone. Witz, Schmitz. Hey, da is wer im Feuerwehrhäusl, hab ich grad gesehen. Ja, ich bin das. Ah, okay. Jetzt bin ich grad da hinten rausgerannt. Jetzt wird der Typ wieder von links oben schießen. Schätze ich mal. Ja, what should we do? Das sin die Typen, die sin da oben irgendwo unterwegs. In die Baam, da geh ich jetzt hie und schau. Ich glaub, im Westen sin die oben. Da auf dem Hügel sin die, glaub ich, oben in dem Wald, hätt ich jetzt vermutet. Ja, ich glaub aa, da snipern se aber die Penner. Ah, das glaub ich aa. Ich renn da jetzt mal auf, ich komm von hinten. Ah. Ich komm direkt von vorn. Passt. Ich glaub, dass da wer liegt. Ich glaub, ich hab en gesehen. Da is ein Zombie oben. Da is ein Zombie oben. Da muss wer da sein. Ich bin sauber zu weit weg. Ich schieß einmal auf gut Glück dort hie, wo ich glaub, dass wer is. Ja, bei deinem Glück, ich wirf Granaten in die Burg eine. Wumm, is wer hie. Das war der Wahnsinn, der Wurf. Da is wer, da is wer oben im Wald, ich seh en. Er rennt runter. Ach so. Ja. Ich glaub, er hat mich nicht gesehen. Holy shit, ich hab en verloren. Ich seh en nimmer. Oh shit, oh shit, oh shit. Jetzt wird's spannend. Kra. Ich seh en nimmer. Maxi, ich bin ein Bandit, okay? Mit einem riesen Rucksack. Ja. Ich renn grad mit auf die Wiesen umeinander, Maxi. Okay. Verstehst du das? Ja, da is jemand mit dem normalen Gewand, war da grad. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Da, der rennt grad auf. Da is er. Bin gestorben. Zwei Leut sin's, glaub ich. Schon wieder. Ich hab en. Yeah! Wen hast? Der Louis war das. Siehst du, wer mich umgebracht hat auch? Bitte? Siehst du, wer mich gekillt hat auch? Ja, das war der, killed Kimberly Gschwendtner. Was, ja, der Louis hat die gekillt. Ah, okay, dann hast du den. Ja, passt. Ja. Das nächste Mal 5 Sekunden früher, Maxi. Ich hab en vorher nicht gesehen. Ja, der is wieder aufgerannt, der Sauhund. Ja, looten, der hat eine geile Buffen. Also, wenn du dazu kommst. Ja, ja, ich bin direkt bei seiner Leiche jetzt. Ich komm jetzt wieder hin. Genau dort, wo ich, also gestorben bist, wo du runtergekommen bist. Ungefähr, wo ich gestorben bin, ja. Alles klar, jetzt wissen wir, warum der so Gas gibt. Alles klar, ich verpiss mich. Was? Ja, der hat natürlich eine fette Buffen gehabt, ja. Ich komm da jetzt wieder runter, Maxi. RSIS. TAN. S TAN. Ah, ich bin zu weit westlich. Siehst du mich, Maxi? Ich sieh da Zombies. Da is wer gelandet. Bist du das? Ja, ich bin das. Bleib mal stehen. Na, jetzt seh ich dich nimmer, jetzt hab ich dich verloren. Aber du hast Zombies hinter dir, oder? Uh, ja, drei. Ah! Bleib, ja, stehen, sagt er. Ja, super. Bleib einmal stehen und lass dich fressen. Ja, keine Ahnung. Harry, ja, wir sollten uns da von dem Hügel ganz schnell verpissen. Wo ist denn die Leiche von dem Typen? Oben im Wald. Wo? Ich hab ihn grad gelootet, er hat nix mehr sonst. Also, ich hätt nämlich gerne Waffen. Ja. Mit der SKS komm ich nicht weit. Ja, aber ich glaub, wir sollten uns da verpissen. Das hat sich, glaub ich, jetzt schon rumgesprochen. Ja, dass dich du da gleich verpisst, ist eh klar, weil du bist komplett ausgerüstet. Ich hab jetzt eine SKS. Ah! Boah! Was war denn das für ein komischer Sound? Ja, also, so eine SKS. Lach nicht! Oh Gott, das hört sich an, wie wenn's im Keller unten was fallen lässt. Oder so. Ja, ein Platten ist umgeflogen. Ist das er oder was? Ey, da kommt wer, Maxi, direkt vor dir. Wo, wo, wo? Komm, geh zurück, geh hinterm Baum. Da ist einer. Da rennt er. Ja, ich seh ihn. Ich glaub, wir haben ihn. Ja, zumindest ist er verletzt. Aber ich mein, er lebt noch. Jetzt ist er hie. Jetzt ist er hie. Hab ihn. Ah. Sehr gut. Der hat auch, du musst hie unbedingt, seine Waffen. Der hat eine fette gehabt. Du musst hie unbedingt. Ja. Wo ist er denn gestorben? Irgendwo hinterm Busch ist er grad gelegen. Ja, genau, das passt schon. Um die Zombies, die lenk ich ab. Uh, okay. Ja, und dann verpissen wir uns da. Ja, seine Waffen. Sein Mag. Wow, very nice. Und go. Und ja, rauf. Wohin? Norden? Ja, auf. Wald. Passt. Und weg. Weg. Geil. Super. Das war herrlich. Passt, sollen wir uns ein Radl bauen, Maxi? Weil, ich schätze mal, wir wollen da weg, oder? Das ist jetzt die Frage. Ja, sicher, oder? Weißt du, ich mein, da jetzt oben snipern, dann bringt uns gleich einer um. Ja, ja. Das ist gescheiter, wir snipern oben irgendwo, oder? Können wir auch machen. Zumindest noch ein bissel Shit suchen. Und ein bissel einen Überblick über den Server kriegen. Paint Vehicle. Na. Fuck. Das hab ich natürlich nicht gesehen. Das kannst, wenn du zum Radl hingehst, Maxi, einfach tun. Oh Gott. Ich glaub, ich spinn. Das gibt es doch nicht. Wie geil ist denn das? Nein, ich hab's nicht. Wieso ist das schon wieder so klar? Gott, wie das ausschaut. Ja, voll schiach. Voll grausig. Nein, ich muss das jetzt Tarnfarben lackieren. Entschuldigung. Also grün oder so, dunkelgrün. Ich muss schnell raus. Ich muss Dunkelgrün ist, glaub ich, ja, schau, so schau her. Das ist gut. Hey, da ist ein Gyro. Da ist ein Gyro unten. Mhm, da ist ein Gyro. Aber da tut sich gar nix. Der Gyro, da tut sich nix. Der steht nicht umsonst da. Ja, der steht da, weil irgendwann einmal irgendwer da raufgeflogen ist. Ah, das glaub ich nicht. Der Restart ist noch nicht so lang her. Ja, der bleibt eh nach dem Restart da stehen. Also, muss ja nicht sein, dass das resettet wird, oder? Nein, ich glaub, da ist wer. Lass ma halt ein bissel Hoffnung. Ja, was auch dagegen spricht, dass da wer ist. Also ich würde da jetzt nicht das. Weil keine Zombies da sind, ja, ja. Fuck you. Ich würde ja dei Freid nicht nehmen, aber. Ja, hast ma schon. Fuck. Meine Ohren. Was? Da steht ein cooler Flieger herinnen, den werde ich gleich ausprobieren. Ja, der. Cool. Der steckt da fest, der UAZ. Da vorne ist auch ein Flieger, ein Flugzeug am Ende. Ja, der funktioniert einwandfrei, Maxi. Stark. Ja, cool. Ja, ich hoff, der Muzi funktioniert auch. Oder schon. Take DMR Mark, Alter. Was geht denn da ab? Da ist ein DMR Mark drin. Uhu! Ist das laut? Voll. Holy shit. Ah. Oh, der hat geschissen. Oh, wieder. Oh ja, kein Scheiß. Genau auf der anderen Seite. Ich doch nicht. Oder was? Oh shit, oh shit, oh shit, oh. Oh fuck, Maxi, ja. Jawohl. Ich bin in der Luft. Jawohl, 6. 10 Euro dagegen. Schaffst. Voll, Harry. Oh shit, oh shit. Maxi, ah, ah, ah. Oh Gott. Oh shit. Hat man da einen Fallschirm? Kriegst du den hin? Ja, das ist nicht invertiert. Normalerweise ist der, oh shit, oh, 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 oh. Oh. Jetzt die Bahn weg. Holy shit. Alles richtig gemacht. Ja. Ich hab alles aufgenommen, wunderbar. Perfekte Kameraposition da gehabt. Oh Gott. Da schießt er noch, damit die Baum weggehen. Ja, Hauptsach, wir rennen da stundenlang von unten nauf. Für das. Für den Scheiß. Für das.